¿Viste la fogata? Sí. ¡Casi el humo! Sí. Se quemó con esos paticos. Se quemaron todos los palitos, todos. Ponte para este lado, en que no te caiga humo. Aquí. Aquí. Mamá. ¿Viste todo el humo que hicimos? Sí. ¿Mm? Ese fue acá en ese pavo. No, porque esa que le pusimos del pino, esa sí prende rápido, ¿viste? Sí. Ese sí cae a buche. No, eso no se va a caer. ¿Viste cómo explotan? Porque pocan. Yo no sé. Vamos a tirarle otro palito, tírale esa hoja que está ahí. Esa, tírasela. Para que se queme, tírasela. Espérate, ahí no, aquí, espérate, aquí. Sí. Vamos a buscar cositas que se puedan quemar. Vente, salte del humo, bueno. Vente, vamos a tirarle estas hojas, mira. Toma, tírale esta. Ya, espérate, tírale esta también. Y esta. Tírale esta, anda. Antes que se apague. Me chilló. Ya, espérate, que se quiere apagar. Ay, mira, ya agarró. ¡Tum! ¿Sí? Ahora sí, así acá. ¿Sí? Ya no es más humo. No, porque agarró candela eso. Hay que así buscar fuaca. ¿Ah? Ay. Quítate del humo, vente para acá. Ay. Ahora sí que no. Ya está Que prendiendo. la mano fría, mira. Sí, ¿Y con qué la mano fría? también, porque está haciendo frío, pero con el fuego nos vamos a calentar. ¿Oíste? Mira cómo está creciendo el fuego, mira. ¿Viste? Mira, aquí ve fuaca. ¿No sientes el calorcito que echa? Sí. Pon las manos así, mira, que te las caliente. ¿Viste cómo te las calienta? Ponla. Un día vamos a traer unos masmelos y nos los comemos ahí con el fuego. ¿Oíste? Sí prendió bien, ¿viste? Ay, ¿se quiere apagar? Sí. No.